Dan paci are kasih dalam genggaman, apakah dayo adi apa nama anggan lah denai cuba manjulu nan tak sampai malang di badan batin ko acok kanan. Jo apakah den rintang padanya perasaan untuk kami minang sadang den pajuangkan tahap wihkan angan de ulah hujan samalah. Sambung nandi denai padi hakabalaru carikanlah rintangnya jika cinta ndak mesti bahasanya.
Joko kaden rintang padahnya perasaan untuk kamaminang sadang den pajuangkan tahap wihkan angan de ulah hujan samalah. Sambung nandi denai padi hakabala